Tei kwdwk phano ma khainai hai se. Phiya ba jora bai jora no chwng andolon khai ma thangnai. Aboni jora ma khainai hai se. National Party ni phemlokmani nono chajagwi chwng jodibo ayang uyang Congress khe omo tei chini bagwi chabani lab kwrwi khanai hai se. 10 bosor kaui se tabuk chini bubagrani chai tongmung bai chini ADC Village Committee election wng sinai. Amo kaisa tongthokma, tai kaisa khe bini chini oro abo tai Subrat Kumar Jamatia hai aswk thai jagwi kobido. Phainai khe tei chwng aswk thai jagwi phinai chini Kila Block Committee ni TWD. Samung tangnai, bubagrano samung chubanai hingkha khe chwng kwbwi bai ma hingnai, takhuk bukhurok. Chwng kwbwi bai hingwino aswk jora tabuk 2021 ni simi 2026 jora chwng kwrwng kwtong khe tonglaibo hai se. Omo kwbwini lama. Jadumoni Molsomnoro dui voter, Puspamoni Jamatianoro dui voter, Pornahari Jamatianoro tin voter. Okay? Total soi family ni. Program Thelakong hathi o, oro jaga o chwng o Thelakong no naikol tongnai, Soigoria no naikol tongnai, chini uncle Narayan Koloi tei Robi Charan Koloi, bo Shakti Kendro ni in charge bo tongjak, observer bo tongjak. 2014 ni swkang ni simi borok BJP o phaiwi, Thelakong amchai, Soigoria amchai o borok no BJP no twi dulwi, rak rwui tongmani. Phiya ba tini borok chwng bai baksa Maharaj ni netritwe chini Tiprasa ni choba no teibo kwrak khainai hwnwi borok chwng bai phaikha. Chwng bai baksa phaimani bagwi borok no belai belai khe hambai yapharo. Chini choba teibo kwrak wngnai. Chini chobani bisingtwi chwng teibo chini odhikar rok manai. Tini borokni netritwe soi poribar tei 23 voter joining rokha. Phainai salo bo teibo kwbang phainai. Oro Thelakong amchaio BJP emne no kom, Soigoria amchaio to teibo kom. Hai phano je tabuk masa musu tongnai rok phano borokni netritwe je tabuk tini phaimani nugwi, tei samung tangnai bo kwrwi kha o jaga o. Chini MLA, chini tabukni speaker ni tangmani no bo borok clearly sakha je Thelakong tei Soigoria amchaio jebabe development khaini nangmani rok mungsa borokni samung khaijakya, bono bo chwng boni khuktwi khnalaikha. Ani bagwi phainai salo chwng chini chobano teibo kwrak khainai hwnwi borok tini phaimani bagwi borokno haini hai chini Maharajani bwkhaktwi, chini Tipra Motha Party ni bwkhaktwi tei ani byaktigotoni bwkhaktwi belai belai khe hambai yaphar. Asa khaio phainai salo teibo chini choba kwrak wngnai. Hambai. Media person no, ani bumung khe Robi Charan Koloi. Ang bo haino 2014 bono, jemon, Delhi o Narendra Modi sorkar achuk kha khe chwng chini takhuk Birokto Sadon chini kwrak podo bo ni bisingtwi chwng muitlongo chwng surrender o. Abini bisingtwi chwng kwbangma 2018 o chwng cholo paltai hinwi chwng hapong hatai bokhogwi chwng CPM no bahai khe mecheni manai hinwi chwng sakthar laiwi chwng samung khailaikha. Aboni yagulo haini hai chwng BJP no chwng sorkar twi phaikha, chwng sorkar khailaikha. Aboni pore o chwng teisa 2021 o chini ADC o chwng BJP ni hinwi chwng bachalaikha. Tai chwng chini Kansi Kumar no chwng candidate hinwi chwng select khlainani chwng thanglaikha. Aroni bisingo chini kwbangma chini bibranto phaikha. Chini MLA sahab sao, Joy Kishore ni se ma khainai, kintu Kansi Kumar no wngya hinwi sao. Aroni bisingo chwng Joy Kishore ni bibak bai chini Kansi Kumar ni bibak chwng dui bak wngwi thanglaikha. Aboni bising chwng fail laikha, tei chwng fail wng thangkha. Haiphano chwng kha thwiya wngwi taisa BJP ni BJP chwng khlai tongo. Aboni bisingo ang mondol ni sodosyo mankha 2021 o, aboni pore ang Saimarwa tei Moitulung tei Soigoria Thelakungo Shakti Kendra in charge ang ri rijakha. Aboni yagulo hai hai ang samung khaikha, habini pore o chini Thelakung, last chini Thelakung tei Soigoria ni chini ADC village, chini ADC ni vote o ang bistarok mankha. Tamni bagwi hwnla bistarok khe kaisa observer, BJP ni kaisa observer, jekunu BJP ni samung twi, observer ni samung twi ma khaio. Haiphano je taboni MLA bo samung nangjakliya, bo kha kakha mane BJP ni joto je agini kwcham twrwk twrwk khlaiwi norjagwi tongo, de kwtal hinkhe bono priority rwinai, bini swkang swkangno bo twi tongo. Aboni bagwi ang sao je BJP khaiwi je tongnai rok norok oro lamwi phaisidi, tamo bagwi ang si lamwi phaikha norok lamodi, tamo bagwi hwnle Thelakungo omo hai chwng tabo 2026 o BJP bwswk manba, 244 se mano. Omo hai chini obostha wng tong. Hinkhe chwng bahai khe chwng village committee o BJP khaiwi chwng painai ba, chwng pai manya, khe chwng develop nango. Naidi, 2022 ni somoyo chini Thelakungo kaisa 56 ni girl hostel hinwi kaisa milestone kai kalang thangkha. Boko hostel tabo jora tei kunu phano nichonto, oko kunu phano kwrwi, kunu khalas, kunu phano chwng ekta phano pillar kaijakma kwrwi, develop se khaima kwrwi, chini lama naidi, lama bo haini bebak no omo khaijak mane kuthuk kuthuk tongo, tai swnamjakya. Hwnkhe kunu phano naidi 2018 ni simi BJP phaiwi chini Thelakungo chini MLA sahab ni kunu mukumo kaisa pillar bo kaijakma kwrwi khu. Norok nai nai khe jonosadharon swngwi mano, norok nai naidi, norok bo cherai naidi, norok bo nai naidi tei Soigoria bo haino omo khe kaisa building phano, school phano kaisa phano tangjak kwrwi kho. Aboni bagwi chwng omo hai MLA no chwng nangya, 2028 o chwng Tiprasani chini sorkar swnamnai, tai chwng ang tamo party, ang party ni ya, ang party hinkhe omo thansa o se ang phaio. Party abo kunu borok kok ya, thansa se chini jobo nangkukmani. Hinkhe chwng thansa o se chwng tongnani hinkhe chwng jotono chwng thansa bai no chwng develop khlainai, chwng thansa o no chwng tongwi bwskango chwng agolainai, aswkno hambai.